أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. الله عز وجل кху аят чохь боху: ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة. Муъминнех масал муха ду хьуна аьлча, шайн даьхни Делан новкъа шаьш дӀахьажийначу хенахь, АллахӀ шайна реза хиларе са а туьйсуш, шайн дегнаш паргӀат хиларе са а туьйсуш, АллахӀ деллачунна, АллахӀ лур ду аьлла долу ялсамани, эхартахь лур ду АллахӀ йина йолу ваӀда, лур ду аьлла долу хӀуманаш шина, царах тешаш, церан синош, шайн дегнаш паргӀат хилийта лууш, дӀалокху цара иза, и даьхни. Церан масал муха ду аьлча, كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل. Церан масал ду хьуна цхьа лекха, цхьа лам тӀехь йолу бешах тера ду хьуна церан масал. ТӀе хи доьттучу хенахь, шортта догӀа тӀе доьттучу хенахь, дуккха догӀа деъча, шортта стоьмаш ло цо шозза совлуш. Иштта и догӀа ца деъча, цхьа кӀеззиг догӀа цунна дагӀахь а, тӀаккха тоам хуьлу цунна, латта дика долу дела шен. Хиллачу метте, уггар дикачу меттехь латта долу дела. Дуккха догӀа деъча, дуккха стоьмаш ло цо, дуккха догӀа ца деъча, кӀеззиг догӀа кхоьссича а тоам хуьлу цунах. Иштта ду хьуна боху, даггара дог цӀена лелаш болу, Делан дуьхьа цӀена нийят долуш, Делан новкъа даьхни дӀахьажош болу наха, Делан новкъа ахча луш болу наха, иштта ду хьуна церан масал, хӀунда АллахӀо церан къобалдой сов доху церан, ял сов йоккху церан. Цара Делан новкъа дӀахьажийна долу даьхни кӀезиг делахь а. والله بما تعملون بصير. АллахӀа аша мел еш йолу Ӏамал гуш ву шуна. АллахӀ цхьа хӀума кӀел къайлахьуш дац шуна. Даггара Делан дуьхьа даьхни дӀалуш верг вевза шуна. Риаан, моттаргӀа лелош, луш верг а вевза шуна. ХӀоранна цунна йохуш йолу ял лур ю хьуна, бохуш болу бекхам бийр бу хьуна ша. ТӀаккха боху АллахӀа: «أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار». Шуна цхьанне луур дарий, шен беш хилча, цу чохь тайп-тайпана стоьмаш болуш, цу чохь цуьнан хурманаш ю цуьнан чохь кхиуш, финикаш. Цу чохь кемаш ю цуьнан, юкъахула лелаш хиш долуш, дуьра доцуш долу хиш долуш, царна оьшуш долу. «له فيها من كل الثمرات», тайп-тайпана стоьмаш бу цуьнан цу юкъахь. Дика болу стоьмаш бу цуьнан оцу бешахь. ТӀаккха и «وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء». Ша воккха хилла иза, къанвелла и, гӀийла бераш кегий ду цуьнан. ХӀара бен оцу бешега хьажа стаг вац цуьнан. ХӀара дӀаваьллачул бераш оцу беше хьажал дац уьш. Иштта хьолехь а волуш. «فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت». ЧӀогӀа оцу бешана тӀе мохь хьаькхна, шена чохь чӀогӀа цӀе йогуш, цӀе йолуш, ша йолу хӀаллакйича цо иза, и беш хӀаллакйина охьайиллича цо. Муха хир дара цуьнан хьал? ЧӀогӀа хьашт ма ву и цуьнан, ша воккха хилла иза, шен доьзал кхаба безаш ву иза. И доьзал кхиъна бац цунна, оцу бешега хьажал бац цунна, и беш йоьхначул тӀаьхьа арабевлла рицкъ даккхалц бац уьш, ша воккха хилла иза, лела могушаллаш, таронаш яц цунна. Муха хир дара цуьнан хьал, иштта мохь хьаькхна, и шен беш яьгна дӀаяьлча? Иштта ду хьал боху. Делан новкъа ахча дӀалуш волу стага нахана моттахала лелош, рияъан. Оцу стеге доллу санна ду хьал цунна. Иштта АллахӀан къематдийнахь, хьала дӀахӀоьттинчу хенахь, цхьа а ял йоцуш вуьсур ву-кх иза. Уггар чӀогӀа АллахӀ хьашт волчу, шен йина йолу дика Ӏамалш хьашт волчу хенахь, царах пайда бахьар бац цунна Ӏамалш. Оцу стагана муха ца уггар чӀогӀа хьашт волчу хенахь, бешах пайда муха ца хилла цунна? Иштта хир ду вукхун хьал. ТӀаккха боху АллахӀа: «كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون». Иштта ша билгал ма даккхара, иштта билгала шен аяташ дохуш ву ша шуна, «لعلكم تتفكرون». Аша ойла йийр яцара те аша? Ойла йийр яцара те аша? Шуна пайдехь долу хӀума дуьйцуш ма, билгалдоккхуш ма ву ша дуьненахь, эхартахь дерг. Аша ойла йина пайда оьцур бацара те аьлла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «أنفقوا من طيبات ما كسبتم». Аша Делан новкъа дӀахьажадайша, боху АллахӀа. Хьанал долу, дика долу рицкъ дарий аша даьккхина долу. «ومما أخرجنا لكم من الأرض», иштта аша дӀадохуьйтийла Делан новкъа, оха лаьттара шуна хьаладаьккхина долу. Лаьттара дӀайийна хьалайолуш йолу рицкъ дац шайн делла долу. Иза Делан новкъа дӀахьовсадойла аша. «ولا تيمموا الخبيث منه». Аша вон дерг харжа царна юкъера. И вон дерг Делан новкъа дӀахьажадан ма гӀерталаш, шайна ца оьшуш дерг хьажадан ма гӀерталаш. «ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه», шайна цхьаммо и деллехьара, аша хьаоьцур доцург дуй, бӀаьргаш таӀийна бен, дукха ирча долуш, дукха и цунах бала пайда боцуш, цхьа телхина дерг, иштта ма лолаш Делан новкъа аша дӀалуш дерг. Шайна реза ма дац шу оцу иштта долу рицкъана, тӀаккха АллахӀана муха ло аша сагӀа делла долу рицкъ, АллахӀана тӀе АллахӀ волчу дӀакхочуш ма ду, цунна муха хьажадо аша иштта ирча долу рицкъ? «واعلموا», шуна хаийла, «أن الله غني حميد». АллахӀа аша луш долу сагӀанаш дац, и хьашт вац шуна цунна. АллахӀ ша дерг долуш ву шуна. Хьамид, хьеставеш верг ву шуна АллахӀ. АллахӀ ша хьесто шуна иза. АллахӀ цу йина йолу Ӏамалш хьестеш йолу Ӏамалш ю шуна, дика Ӏамалш ю шуна. АллахӀ ша ву шуна хьеставеш верг. Цуьнан халкъо хьеставеш верг ву шуна, маликаш, маса. ТӀаккха АллахӀа амар динчул тӀаьхьа дикачу агӀор Делан новкъа дехна дӀадахийтар, цӀена долу хьанал рицкъ Делан новкъа дӀадахийтар ша амар динчул тӀаьхьа, цо уьш ларбо, царна кхерам тосу шайтӀан хӀуьмалгашех, цо деш долу васвасех ларлолаш олий. ТӀаккха боху АллахӀа: «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء». ШайтӀо шуна хьоьгӀа къоьлла, ма дагӀатте даьхни Делан новкъа тӀехь, къелур ву хьо, мацлур ву хьо, даьхни кӀезлур ду хьо, хьайн доьзална оьшуш ма бу хьуна бохуш, иштта васвасаш до цо. Хьо писхилар хьоьгӀа хьуна цо, «ويأمركم بالفحشاء». Хьо писхилар тӀетоьтту цо. Хьо къинош хьаьрчаларе, къаьсташ хьо Ӏесаларе хьо тӀетоьтту цо. Писал яц, «ويأمركم بالفحشاء», писал тӀетоьтту хьо цо. БоьгӀа мел долу, къа мел долу, Ӏеса мел долу, фахьша долу, долу тӀетоьтту хьо цо. Амма АллахӀ, «والله يعدكم مغفرة منه وفضلا». Амма АллахӀ ву хьо тенга кхойкху. АллахӀ ву хьуна хӀун лур ду олуш ша? Ша къинхетам бийр бу хьуна хьоьх. Хьан къиношна гечдийр ду хьуна ша. Ша рицкъ, шортта рицкъ лур ду хьуна бохуш. И лур ду боху хьуна ша АллахӀ. «والله واسع عليم». АллахӀ ву хьуна васиӀ, шуьйра. Шен далар шуьйра долуш ву хьуна АллахӀ. Ӏалим, хууш ву хьуна иза, шен лайшна хьолаш девзаш ву хьуна иза. «يؤتي الحكمة من يشاء», шен луъучунна хьикмат луш ву хьуна иза. ХӀун хьикмат боху хӀун ду? Ала дезаш долу дош, дош аларх нисво хьуна цо. Ӏамал ечу хенахь нийсалу Ӏамал тӀе нисво хьуна цо шен лууш верг. «ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا». АллахӀа хьикмат делла волу стагана цунна дукха дика делла хьуна. Дукха дика ду хьуна АллахӀа цунна хьикмат делли, цунна АллахӀа дукха дика делла хьуна. Дош нийса алар, Ӏамал нийса яр. ХӀора хӀума шен-шен меттехь охьадилла хаар, метта-меттехь ала хаар. «وما يذكر إلا أولو الألباب». Амма АллахӀан аятех хьехам хуьлуш берш, цунах пайда оьцуш берш, хьекъал долу нах бен бац хьуна. Шайна серло лохуш берш АллахӀан нуьреца. АллахӀан нуьреца шайна серло лоху цара. АллахӀо гайтам, АллахӀан некъа тӀе нисбала хьовсуш. ТӀаккха Ӏеламнаха цхьа пайданаш хьахийна царах. АллахӀе ийман диллина болу и бусалба наха баккъал. Уьш тешаш бу, билггал хаьа царна АллахӀа шена лур ду аьлларг. АллахӀа шена ялле сатесна бу уьш. Хир юй хаьа царна иза. Цундела цара шайн даьхни дӀадохуьйту Делан новкъахь, кхоьруш а ца кхоьруш, са а ца гатдеш. Амма даг чохь сингаттам болу стаг вуй, мунафикъ стаг вуй, АллахӀ долчунах, эхарт дуй те бохуш стаг, и ву иза. Даьхни дӀаделча Дела а кхунах, сайн де чу дар те ас. Билггал гуш дерг са ду хӀара, дӀадахча дӀадер ду хӀара, АллахӀ долчун шеконаш хуьлу цунна. ШолгӀа пайда. АллахӀо делла диканех, цу АллахӀ дика хилар. Иза муха царах ду хьуна, цо ша делла долу хӀуманна, бусалбанна делла долу хӀуманна беркат дар. Церан ихлас хилчахьана, АллахӀ баккъал уьш тешаш хилчахьана, Делан дуьхьа цара дина хилчахьана, АллахӀ беркат до царна, сов доккху царна ву. КхозлагӀа. Бусалба стага АллахӀех тешаш ву-кх билггал. Цундела АллахӀ тешаш волу дела иза, АллахӀ шен гечдинарг цунах тешаш волу дела, шайтӀо деш долу васвасаш, цо еш, цо лергахь цо хьоьхуш дерг, царна чот ца йо цо. ХӀунда аьлча, церан чот яхьара, цо Делан новкъа ахча даьхни дӀадаларехь юхавер ма вара, юха ца волу иза. Цо хьо къелур ву хьуна, хьо хьашт хир ву хьуна бохуш, хьан даьхни хӀаллак ма де, хьан доьзална оьшуш ду бохуш, цо шайтӀо деш долу васвасашна чот ца йо цо. Уггар шена эшам хила болу нах муьлш бу аьлла, нахана дуьхьа, наха моттар лелош даьхни дӀадохуш берш бу. ХӀунда аьлча цхьа къематдийнахь цхьа а ял яц, цу дуьнен чу даьхни дӀа а долу цунна. Наха шайн хьаставайтий, наха шайн вийциг бен кхин цхьа а Ӏалашо яц. Декъал волчу АллахӀ хуьлуьйтийла вайна вай даьхни дӀахьажийначарах, АллахӀ реза хиларе сатуьйсуш иза а лохуш, вай дегнаш паргӀат хиларе, АллахӀ вайна хир ду аьллачунах, иза, и дуй хууш дегнаш паргӀат даха лууш, даьхни дӀадохучарах дойла вай. Декъал волчу АллахӀ лардойла вай риа, моттар лела, наха хьо хьаставайтар бохуш Ӏамалш ярах, нехан дуьхьа Ӏамал ярах Дала лардойла вай. Декъал волчу АллахӀ хуьлуьйтийла уггар диканиг, уггар вай цӀена хаза долу даьхни Делан новкъа дӀахьажийначарах. Декъал волчу АллахӀ лардойла вай оцу шайтӀо еш йолу васвасаш, цо деш болу, цо хьоьхуш долу хӀуманашна, царна чот ярах Дала лардойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.